Udah dibayar. Apa bayar keamanan, dijaga aja rumah gue enggak. Hampir aja kemalingan dandang gue di belakang. Sampai zaman sekarang nggak ada nyolong dandang. Buat apaan dandang? Ih, itu buktinya. Bisa orang Tuh, nyolong kan, dandang. benar. Terus Bisa. Bakal mik begitu tuh. Dandang gue itu terus sampah-sampah mana diangkutin? Waktu nagihnya aja pada bisa. Nah, makanya kalau kebersihannya nggak dijaga. Apaan jadi arsipal begitu? Bilangin dong makanya kebetulan tuh. Kagak yang nambah-nambah acan. Apa ke yang bocor mama tambel ya pokoknya deh. Buka bengkel kak. Kenapa nggak keluar dari orang kaya nih? Jadi orang miskin lagi keluar. Ah, yuh, ini pelek. Yang baru di atas lagi. Bukan di bawah. Siapa yang naruh sih lagi? Kenapa? Kenapa lu? Kenapa lu? Hah? Bercanda sih. Bercanda apaan bercanda? Ini ngapa lu, Jo? Lagi gerendeng sendirian. Gerendeng sendirian. Tahun pelek dipegang, ketiban wajahmu berbahayamu. Oh, ngomong tinggi. Ngomong tinggi lo. Lu lagu apa segala pelek di atas lu pegang begitu. Ah, untung lu. Mama ini taruh pelek di atas sih. Gua emang bengkel gua. Enak aja lu. Kira-kira dong naruh pelek yang di atas. Nih yang naruh. Lah? Lu jadi gua jadi tuduh lu nih naruh ini sembarangan. Rendem. Kalau Karatan. Naruh di atas pakinya yang kenceng. Lu kalau begitu jatuh di ban pala lu pecah lu. Untung tuh Mamat loncat. Ya, pakai lu nggak apa-apa. Kagak. Mamat kuat, orang kuat. Oh, orang kuat segitu aja membleh lu. Ini bukan. Ya, ilah lo. Ah, ilah bocah dilawan ya. Nyohor kemana sih ngelawan bocah? Ya, tapi lihat dari belakang si bocah. Depan aki-aki. Aki. Udah pelan-pelan taruh. Nih ada urusan gue nih. Ayo mari. Ayo. Termasuk dari 96 sampai menanjak 97 nih belum beres nih. Apaan belum beres? Dan beberapa keder lah, gue keper dia. Iya saya nanya apaan yang belum beres? Ngerasa nggak rumah lu aman? Ngerasa nggak ada maling? Belum pernah. Nah, siapa keamanannya? Bang Ali. Nah, hah. Pikirin ini keamanan. Oh, ini uang keamanan? Iya. Oh, boleh bayar uang keamanan. Ini 2 hari lagi sepi. Ini anak darah tinggi nih anak nih. Bayar. Itu udah kewajiban lo, Mus Mulyadi, Mus Mulyadi. Mustajab nih. Kewajiban mesti bayar. Gua tahu. Itu kalau misalnya iuran gak dibayar, gua siapa yang gaji? Gua siapa yang gaji? Nih lagi diomongin, belum dapet penglaris, mau dibayar pakai pelak. Nih makan pelak nih. Makan pelak. Lu kira-kira amat gua. Ya. Ya jangan dong gua. Bocah dilawan. Bukan dilawan. Belum penglaris, Mbak. Babak. Pak. Belum penglaris, Pak. Tawan kan? Tawan kan? Sorry. Sorry, Pak. Sorry. Sorry, Nggak disangka. Wah, ini si Maria. Dia lupa, nyebutnya lupa. Ah, jangan pakai bohong, ya. Lah, Malik kayak bercanda kayak cewek ya. Lu kalau ngomong pikirin dulu, Mat. Jangan sepadu jeblak aja. Remnya lagi los, remnya lagi los. Malu ada nggak? Lagi los. Malu mana nih? Malu. Ada dalam. Panggil cepetan. Udah urusan sama lu. Nggak ada artinya, mendingan sama malu dah. Lain kali ini Bang Wali deh ya. Lain kali bagaimana? Gua udah main balura. Cepetan manggil malu. Duh, Mat. Gua nggak sangka Amat udah manggil Baba sama dia. Ini pasti ada udang. Minta Amat udah ada apa nih? Ininya. Keamanan. Itu namanya aja nih. Ada apa nih? Ya, hanya supaya tahu datang saya. Nya. Emangnya gua kawin sama bapak moyang lo? Ya, kayaknya sih hampir jadi. Ya enggak ya? Bukan begitu dah. Ini Apa? Udah 2 bulan dari 96 sampai 97. Kenapa? Tunggakan harus diselesaikan. Ah, gua rasa kita udah bayar ya, Mat ya. Apa ada tunggakan begitu? Bayarnya sama siapa? Asip kan cuma saya bertiga. Iya, di antara bertiga aja saya udah bayar. Coba tanya siapa yang nerima. Nah, kalau udah bayar kan ada catatannya. Lah, hilah ngomong ribet aja sih lo. Bisa aja kan lu beliin rokok, lu jajan lupa dicatat begitu. Ya soal dibeliin rokoknya sih barangkali itu mau jadi kewajiban seorang hansip. Tapi kalau emang ibu udah bayar, di sini kan tanda tangan sebagai pengesahan pasti ada. Ada tanda tangan Pak Lurah. Nah, ya kan? Mungkin mama lupa, mama. Iya. Ini begini mah jangan di mama, leleg aja gedean. Lah, kagak ketelan nih. Gimana? Gue mau nanya, kapan belum bayarnya? Loh, pakai nanya baca aja sendiri. Udah berapa bulan tuh? Oh, lihat dong. Ya kalau emang duit bulan ada bilang. Tanda tangan Pak Lurah. Bayar keamanan. Udah dibayar. Apa bayar keamanan dijaga aja rumah gue enggak? Hampir aja kemalingan dangdang gue di belakang. Sampai zaman sekarang nggak ada nyolong dandang. Buat apa dandang? Ih, itu buktinya? Bisa orang nyolong kan, dandang. Terus bakal mik begitu tuh. Dandang gue tuh terus sampah-sampah mana diangkutin? Waktu nagihnya aja pada bisa. Nah, makanya kebersihannya nggak dijaga. Apaan jadi arsip kalau begitu? Bilangin dong makanya kebetulan tuh, nyebar kebersihannya tuh, yang sampah tuh. Lah ini bayar belum ngadat. Bukan, kita kan jadi nggak enak bayar tapi kalau emang sampahnya pengen diangkat bersih, ya kan? Keamanan lebih terjamin, tolong uang keamanan diselesaikan buru-buru. Nah. Tiap bulannya tuh jangan nunggak lagi, manca lagi. Oh, jadi kalau kagak bayar kagak diangkat sampai saya begitu? Bukan begitu. Beda-bedain dong kalau begitu. Nih. Gimana sih? Kita katanya belum bayar keamanan ke sampah tuh. Gua lagi dandan, berisik banget. Lah, Pak, menor apa dandanannya bikin malu aja udah tua-tua juga. Menor kayak apa kayak muka-muka gua mau ngapa lu? Malu, Mak. Orang pada bilang, tuh kok ibunya, maknya waktu itu dandanannya begitu amat, sedangkan dia empok sendiri dandanannya rapi, cakep, ada pakai kain. Maknya kok dandanannya selebor gitu kayak proken. Sembarangan aja lu. Gak ada kaca berada ngempang. Ngaca aja di ngempang. Bukan apa-apa. Orang kalau udah tua aja bedaan bagaimana gak bakal muda lagi. Lah kagak mali. Biar pakai sekilo aja kalau muka udah diwiron mah. Jangan udah sekilo pabriknya tempelin gak bahannya muda lagi, tetap aja tua, bener nggak? Terus ngomong-ngomongin terus. Sekarang nggak deng. Masih dengar sekarang udah nggak normal kali. Emang udah pikun? Udah muda? Gini Bu Nari. Yang bener aja lu Angsip. Pak. Ya. Baju belakangan, Kak. Lah kesel abinya ngomong-ngomongin orang gini hari. Bukannya diomongin, ini secara kebetulan. Ini kabar apa Pak Sondon? Sondon. Apa? Oh, bodong. Iya. Ini Mak Nagi ini biasa iuran. Iuran? Iuran. Lihat aja tuh udah 3 bulan belum bayar. 9, 5, 9, 6. Oh. Ini belum bayar. 9, 5, 6 jadi bukan 3 bulan. Setahun ada berapa bulan? 12 bulan. Ya, iya ngomong 3 bulan dong. Apa sih, Nur? Jangan pakai alasan kalau emang duitnya belum ada, bilang. Udah sekarang mau begini aja. Pak, bodong. Kenapa? Tompel. Angsip, Mali. Saya belum punya duit, bengkel masih sepi. Besok atau lusa seminggu lagi, saya bayar. Kalau ada duit saya anterin ke kelurahan. Jangan pakai alasan, Nek. Bener nggak? Buat keriting ada, masa buat bayar iuran kagak ada. Bagaimana sih? Lu jangan manggil nenek lu sama gua. Kalau nenek udah begitu tuh. Mana cucu? Tuh, nenek. Buat kesalahan ada. Buat kesalahan ada, buat iuran kagak. Ya kan ini namanya buat ngerias diri. Itu mah diri udah begini, jangan pakai diri, disemprot juga nggak bakalnya muda lagi. Disemprot. Anting-anting, orang-orang pakai anting emas, tembaga disemprot. Ayah bodong bakal bininya. Hah? Ngapa jadi ngembet ke gua lo kali? Ini penampilan. Ya bukan penampilan gitu, mau berarti udah keliwat dandanan, Mak. Keliwat kemana? Sono ke Senen. Gua kawin mau bapak lo. Dandanan wajar-wajar aja. Udah, berisik, pulang aja, pulang. Pulang. Bagaimana nih? Pulang nggak? Pulang, Mbak. Kata besok-besok kagak percaya. Bukan kita datang. Bapak lu. Pulang. Ya, Pak. Boleh. Ya, Pak. Nih, paya.